Котамийн потагаш, помидор, хох, уггар дорах бебик. Иштта сэндвич токхе хетар яц, къаьсттина багетта олучу бебикан махкахь, Францехь. Амма Дюнкеркна гена боцуш дӀатесна аьчкан некъаца хӀоттийначу мухӀажирийн лагерехь иза бакъйолу деликатес ю. Кхузахь куп тоьхна бехаш бу цкъа мацца Ла-Манш хадийна Британехь баха сатуьйсурш. Церах цхьаъ ву Иракъерчу Курдистанера мухӀажир, 30 шо долу Даван Анвар Махьмуд. ХӀокху сихаллехь вовшахтоьхначу ресторанан долахо ву иза. Дийнахь 40-60 евро ахча доккху цо. Цул сов, кхин ши белхало лаьцна цо дийнахь 25 евро луш. Ӏалашо ю кхерам боцуш Британи дехьаваккхийта ахча гулдан. Дала кебабаш кхоьллина, хастам бу, уьш даим дӀаоьцуш ю. Сан меттиг легалехь ца хилар проблема ю. Полицино даим ницкъ бо тхуна. Мичара довлу Анваран кхачан сурсаташ къайле ю. Цо бахарехь, Европехь хан йоккхучу юкъана зӀенаш тийсина цо. Цу тӀе кхачан говзанча хӀинцале а ларавелла, курхаллашка ша масийттаза Ӏехавайта. Масала, 2100 доллар делла контрабандистана ша Британи дехьавоккхург. Амма цул тӀаьхьа важа къайлаваьлла. Дукха хан йоццуш Анвар реза ца хилира кхечу 47 мухӀажир тӀехь волчу жимачу хин кеманахь Ла-Маншана дехьавала. ТӀаккха контрабандисто телефон йохош туьйхира цунна. Оцу нахехь цхьа а къинхетам бац. Курдистанехь бан болх бац. Тхо дерриш а къен нах ду. Ткъа цара тхоьгара тӀаьххьарниг дӀайоккху. Цхьамма ша реза ца хилар дӀагайтахь, проблемаш хуьлу тхуна. Оппозицин митингехь дакъалацарна ах шо хан яьккхина ша набахтехь бохуш дуьйцу Анвара. Полисхоша йиттинчул тӀаьхьа ког дӀабаккхаза висира иза. Даймахка веаччул тӀаьхьа Туркойн махкахь ваьлла лелира, Швецехь ткъовкӀело еха гӀиртира. ХӀинца шен жима туька хиларе сатуьйсуш ву иза Британехь. Тхов ду шу санна долу адамаш. Тхох лаьцна дийца йолаелира телехьожийла. ТӀаккха меттигера бахархой къа а хетий, Ӏаьнан бедарш ло тхуна. Амма тхо кхуза духар дуьхьа даьхкина ма дац. Тхуна кхузахь даха лаьа. Амма тамаш бу, Анваран сатийсамаш гергарчу хенахь кхочуш хилахь. Reuters агенталлин корреспондентца къамел хиллачу шолгӀачу дийнахь йохийра полицино Лон-Плажехь легалехь йоцуш кхоьллина мухӀажирийн лагерь. Цуьнан бахархой берриш дӀасабевлира цхьаццанхьа. Цхьаберш Париже бахара, вуьйш луларчу Бельге. ХӀокху материалан турпалхочунах хилларг хууш дац. Телефон дӀа ца кхийтира цуьнга.